Saan yung turret na yun? Ba't nag-activate? Ay, Oh shit! Lagyan natin yung easter egg dun, boy. Putang ina. Nandito ako. Putang ina. Putang ina mo. Putang ina ka. ay! Wala yun. Putang ina talaga buhay. Uy, putang ina mo. Isa kang gago ka. Ay! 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 I'm fuckboy! Uy, tanga na may... Shit! Ay, gagawin boy! Sakto! Oh. Tanga, watch boy. Oh fuck, di ko makuha boy. Pwede ko makuha boy, gusto kong kunin niya. Kunin mo. Oh shit. Yeah. Oh shit, full ako boy. Ah shit. Putang ina mo. Ninakaw yung ano mo. Topic. Gabi. Putang ina. Putang ina, pumaldown pa nga. Wala sila. Hello? Oh shit! Oh shit! Uy, baba ka, Kabi. Kunin mo yung wedding ring. Patay! Boy, may clip na tayo, boy. May babang na. Stop it. Get some help. Putang ina. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Boy, ang bobo niya, boy! Boy! Boy, tanga ni VJ, boy. Tangina, kagaguhan kasi. Exit tayo, boy. Legit Boy, lang, sila. legit. Boy, sige, VJ. Hoy, tara dito, bobo. Boy! Putang. Patay Ay, nawawala na naman yung isa, doy. May jacket na niga, boy! Boy, may jacket na niga, boy! Fucking no, bro. Angat. Hello. Baba mo. Parang balik tayo dun, boy. Peace ba kayo? Oh shit. Oh shit. Gago, kinagat. Puta, kinagat. Kinagat siya, boy. Saan ka? Ito lang. Boy, may mata dun oh. Nakita mo yung mata? Hindi, gago. Shit, nag-rocket! Bakit? Ano, payat ka ba doon? Takbayin mo, punyeta. Takbo mo, boy. Takbo mo, boy. Oh shit, may bracket boy. Bawa ko silipin. Ang ina talaga ni Fuck Bulda. you! Fuck you! Ay nako, patay na ako, punyeta ka, mamatay ka na dyan. Putang ina. Puro ba ka dyan? Ay, bay, ganun mo ito, boy. Bay, ganun mo yung lap, boy. Uy! Ang ina sa Putang ina.
Patay! Gago! Patay! Boy, patay na naman si Kobe sa baril. Tara, fire exit, boy. What the fuck? What the fuck? What the fuck? May ano dito. Uy, Uy, shit, putangin ako. boy. Putang! Saan tayo? Diretso na lang eh. Yan, tanga. Ay na, boy. Tara, tara. Boy. Safe. Tara, safe. Your activity that... Safe ako. Wala. Pumasok, boy. Computer pa. Unahin mo. Puta, patay! Sinasabi ko na eh. Sana patay Uy, yun. fucking dead. Eh, gusto ko nahulog. Kikidlatan ba itong mga bote, boy? Oo, tanag dyan eh. Gag, may robot sa baba. Boy, oh. May aso Tuloy pa. mo lahat to, binabawa ko dyan. Ay, ganito. Tangin na mo. Patay! May binaba niya sa akin yung bote. Uy, Patay. putang ina kawalan. Wala na match dito. Tara, pero dito yung ano, kayo na. Putang ina mo! Ha? Ay, na diretso lang, tol. Oh, fuck! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Gago! Holy shit! Holy shit! Mas profitable ako mga bata. Bawal. Ang hinata lang. Uy, nawala yung masker, gago. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Dede. Uy, tignan mo to! Puta! Boy, tayo ka lang dyan, boy. Huwag ka na gumalaw dyan, boy. Para ba? Kuha ka V8 dyan, boy? Ha? Boy, V8. Boy, V8. Hope you find peace for yourself. New boyfriend ain't gon' feel. Do it! Just do it! Woo! Putang ina mo! Wait lang. Patay ka na, gago. Saan yung nagbabaril? Andun sa may, ano, dun. Sino nagbabaril? Dyan mismo. Shit! Boy, ang daming gamit dyan, boy. Sobrang daming gamit. Kita mo ko tol. Baril. Oh, fuck! Oh! Holy shit! Oh shit, boy! Ay, baka mata. Isa mata. Putang ina.